Halo guys, welcome back to my video channel Sarigolan Horasbor. Oke, pada video kali ini aku mau menjelaskan bagaimana cara memasukkan sound effect pada video kita. Nah, sound effect itu berfungsi untuk memberikan efek ilusi gitu ya, biar cerita dalam video itu lebih dramatis gitu. Nah, lalu bagaimana caranya? Langsung aja ikuti tutorialnya. Halo guys, ini aku udah di YouTube. Nah, yang pertama kita cari dulu sound effect yang mau kita gunakan ya. Langsung aja kita ketikkan. Oke. Nah, kalian pilih dari sini mana yang mau kalian pakai. Contohnya aku coba yang ini ya. Nih. Oke. Ini dia, tapi dia dalam bentuk video ya kan. Lalu kita mau download ini. Kita copy linknya. Lalu kita buka web YouTube Convert. Nah, yang ini. Oke, terus di sini ada dibuat search box-nya. Teman-teman pastikan link yang tadi. Terus kalau kita mau buat sound effect ya kan ke video kita, otomatis kita buatnya yang audio ya. Jadi kita download yang formatnya audio MP3 sini ya. Lalu kalian klik download. Tunggu dia di convert. Nah, setelah seperti ini kalian tinggal klik yang bagian download ini. Nah, ini dia udah mendownload dalam format MP3 ya teman-teman. Kita tunggu. Lalu kita open filenya. Itu dia, kita pause dulu. Nah, sekarang kan kita mau membuatnya itu ke video, jadi ribet kan kalau satu ini dipotong-potong nanti di aplikasi video itu ribet. Jadi kita potong-potong di luar aja. Caranya itu kalian download dulu di Play Store, namanya itu MP3 Cutter. Aku sudah download. Nah, ini dia. Nah, di sini jadi kalian di sini pilah-pilah sound mana yang mau kalian pisah gitu ya. Kita open dulu filenya. Nah, kita cari tadi sound effect yang tadi baru kita download ya. Ini dia ya, 33 sound effect. Lalu kita open. Nah, ini dia teman-teman. Jadi kalian dengar-dengar lah ya kan, dengar-dengar mana sound yang mau kalian pakai. Kalian
setting startnya di mana, lalu setting endnya di mana gitu ya teman-teman. Oke. Nah, mau kalian buat di sini startnya, boleh kalian atur set start, lalu kalian play lagi. Nah, kalian setting endnya. Oke, jadi ini udah otomatis kepisah nanti ya. Lalu save, kita save yang kita pilih itu. Nah, teman-teman buat namanya mau apa terserah, yang penting yang gampang kalian ingat sesuai dengan nadanya ya. Kita buat aja pur gitu ya, pur, lalu kita save. Nah udah, sekarang kita cek dulu yang udah kita potong itu. Media file. Nah ini dia teman-teman, pur ya, lagi ya. Nah seperti itu. Jadi gunanya itu kalian cut biar gampang kalian mengambilnya atau menggunakannya ke video kalian. Seperti itu ya teman-teman. Lalu bagaimana kita menggunakannya ke video? Sekarang kita buka aplikasi edit video. Dimana aku simpannya? Oh di sini kali. Nah, saya simpannya di sini. Kita open. Lalu kita tarik ke bawah ya. Nah, jadi di sini teman-teman bisa mengatur sound effect-nya mau ditampilkan di mana, di durasi mana gitu ya. Boleh kalian play dulu, terus kalian pause, lalu tempelkan sound tadi. Kita coba ya aplikasi ini. Betul. Ini dia. Lalu ini kita tinggal kita atur mau di mana kita letakkan ya. Contohnya di sini. Nah, jadi seperti itu ya teman-teman. Nah, begitu guys. Jadi kalian udah pada tahu kan? Oke, sekian dulu video untuk kali ini. Kalau kalian suka jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa juga nyalakan loncengnya supaya kalian dapat pemberitahuan dari aku. Oke, terima kasih. Horas bol.